Hawa ndugu zangu hapa wanakuogopa, hawatakwambia ukweli. Lakini kwa mjomba yangu hapa, ningependa kumwambia, wachana na dynasties. Kwa nini? Kwa sababu, Mheshimiwa future President of the Republic of Kenya, hawa dynasties hawezi amka tena. Ngai. Hawa wamepigwa technical knockout, hawezi amka tena. My God. Wewe ukija pande hii, tutembee pamoja na Rais William Samoei Ruto, tufanyie watu wetu miradi ya maendeleo, dams, tumalize njaa, tujenge mabarabara. I am sure wewe ukiwa karibu pale, utakuwa the next president of the Republic of Kenya. Semeni dynasty mbaya. Hustler tawale, tawala. Ati sijui dynasty. Dynasty gani? Dynasty anaweza kwenda kwa jela miaka 9? Wakati nilikuwa ndani ya jela, si alikuwa ananyonya matiti ya mama yake? Hatuwezi kumwacha. Bado kuna some panel beating. Hehe, mambo moto. Lakini kwa twamba ũsyoka mũsyĩ o vanini. The newly appointed kingpin ena ũndũ wa kũweta. Akamba ethwa nye. Nye ethwa nye. Nĩnzyokaa ĩtina. Na mũyaĩw'a ĩneenee Kalonzo andũnĩ. Na ndyasya atĩ, ona ngakũnwa, ona ngekwata, ona ngekwata, ngekalĩ, ngekalĩ vala ve mwano, Akamba nĩ the imani. I don't trust this guy, man. Do you trust this guy? Nĩw'o kana ti w'o? Kwa we, kwa imagine yu, Mũthama akwetye kaũ na Kalonzo Ũkamba vaa nzembele ngalĩ ya ĩtila ye mũndũ. Nakwa wanzisya wĩona nĩ kaũtumanu ke mwĩwe. Kote nginya ngomĩĩsya mĩsumaa ta Yesũ mũsalavanĩ. Na yu kwani kwĩkiwa ata ĩndĩ waeka ũmĩĩsya mĩtalisa? Yu keka mũndũ akĩkĩta ũtw'e ta Mose, nyie ndiatw'e ta Mose. You get it? Nĩnekania alĩ na Mũmisili na neeka alĩ. Yu Ngai ĩsyũmbĩte o naku ndĩthiane vai ũndũ, nĩnĩngũĩthasya, lakini Ngai ndamboni. Nasya kĩvuthu kĩĩ kĩũvya Mũthama, umye iatũnji vau, vau nĩ vandũ vatheu. Naumye Yeova ambĩĩa, yambĩĩa nĩ kya kũkũ kyu, na kusya nakyu. Oh, really? Wĩsoma Biblia, ĩkaũtwaa vala ũenda, lakini ndũkolwe nuo. Kwa ũkuvĩ yu tambĩĩa ũmanyĩa our new kingpin. Ndienda ngewa sya kingpin, kyaũ. Asyai atĩ, mũndũ ũla tĩona, tĩmwĩa tĩendete kaũnĩ, na vĩta mbee wakooa, kana watavĩka, kana wakoma nevu, kana waina mau mũmaitha nũkwĩthukĩĩsya ũndũ tĩasya, then I'm ready for that. Na ukikataa, unakuwa Miguna wa Miguna. I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. Kunradhi.